Kurumbaika, Lamsogo, ang norong ni Deepak Entertainment YouTube channel Taukle Buksong, tini norong thani, Dekden ni Pura Hain Nukjanan Pepika, Nangkuman ni Kok na tuyi, Taukle Buksong, ang bises kay ani Kok rok kisa saya Phanung ni manung, bus like kesani bagoy norok bai nukjagoi Kok sapai mayang tung Taukle Buksong. Tam kay ani buslayo kaisa tamni bagoy jani kesang kha Kok rok kaham ka sai maya, abon bagoy norong thani phai maya nukjagoi maya. Haiban tini belai ke nangkugoi tangmani bagoy ma phaika Kok sanani bagoy. Taukle Buksong norok saiman na je sini Tripura tau persisти je choli tangmani koma leaders neta rok sak bai sak no kotok laibani sak ni leaders sak ni neta buba gara no kotok laibani khok hai ma salai mani abono beleken buba gara mia sajali angoi buba gara live phaisa baika norok nukhana koma channel long no viral khaika bono buba gara belai khai koine ne khai khok saka kobu koine ne agin simino hamja gujo to ti prasana no kento sini borok abono bujia kai busong okokno no sana ne bagoi non thani phajaka norok logeri tongdi te sabut khadi te share khaido video no te hamjagoi tongakai like subscribe te bell icon kisa click khari te norok ana asoka hamjagoi comment ko sabut khai tongmani bagoi paipla hambai te khulumungya paro eta te Buksong norok je ano hadar hasa tongtoi kobama Kashmir Maharashtra kobama state rogo kobama thai rogo norok dongte ano je comments khai tongmani hamjagoi tongmani abon bagoi bu paipla hamjai khulumungya paro sini Tripura ni prasarong ni Kok ronon saikna rene Taukle Buksong sung social media rogo mangthli rok nukjagoi Kok sapai mani bo baksa kobama sajai angnai tongo sini bo moi cash khai tongo kobama borok khaime rok sai tongo cash rok khaine khai tongo kubai Kok no sayagai cash rok khayo abo hainu buba garano kobama borok tam hame saka message basung haika bobo kompok do buslisi mungnang mama busase boba bobo kompok do buslisi mungnang mama busase boba mungnang mama busase boba mungnang mama busase boba buba garano kobama borok tam hame saka message basung haika sukal rok dei tam hin saka mungnang busli rok ni saka tapon buba gara chajai angui kenafan cash khaya bo jotonon hamja goni sai tongo kento baksa tini o horidan dehin horidan sono joreno bom bagan bazani musuk khogoi aing nar thangoi bolong borok mani rok ei buino chakri rina hini thokiman rok edisi rok aba hai rok Kok sa gai komo borono bo case rinai kento bin gai kubai Kok na saman point bo case rinai joli jangai lasi jangai kento buba garano amsokai botola khiklai saka kento buba gara bin bagoi ta bo case khaya abon bagani sungwan sok tai sabo leaders ka sabo hamya patal kina bukhupno angtau bo hamya paisa man sayako kento patal kina ni bagoi 3-4 case khaja aba hai case romang khailai tonglai unu bini against ang saman nisi kurui tamo kai bini video rong phungman paise bini video bo je Kok samani abono ang video upload khaimani point se bojol jau case khayo angkai sinda khane ri bo hai leaders aba hai case romang khailai tonglai kunu bini against ang saman nisi kurui tamo kai bini video rong phungman paise bini video bo je Kok samani abono ang video upload khaimani point se bojol jau case khayo angkai sinda khane ri bo hai leaders tini buba gara jaman sak edc hapang tu bukha edc tabuk te prasan sol ngoi chol ritongo jaman sak buba gara sai to goitongo tabuk land right ni bagoi Kok sai tong buba gara mannai miya rogo norono khana bo live phaisa paimani Amit Shah songai malai mani tei direct funding 125 bill rok sini yago ngui thangano jaman sak buba gara khaika norok ai tepti khaine ro ba patal kina 2014 ni simi khai tongmani tamo rifimang ka tabu pointo tobon si buba gara norok khaime hini sai tongo o Kok rok belai khai important Kok wansanan khai to di Taukle Buksong je ang patal kina no sabut khai logi dit nai dong no bu o kaisa bujung mungsi Kok norok actually kai buba gara je hindi Kok samani hindi bujia bangla bujia ni bagoi sini borok kubangma thogui tongo ba buba gara hamya wansu gui tongo buba gara ni kaisa Kok no bujin sai togdi buba gara je saka norok jodin amsuk kai ano sajayang ta kai norok bu khaidi next time rogo angusuk jara khaika te kisa norok khaidi khaiman nai de buba gara Kok saka boras ni tiya kari manu ke norok khaibedi haipan jaman sak khaidi buba gara khaiman haikeno keno ke ta kotuk di ta torjak di sudu MLA মন্ত্রী mandrop simi samungta khairi buba gara e khaika belai jotesto khaika abo se kisake phanu manthu y7 kotor no wan solai dong khai bungia oba hekan kotoro phainai turuk khai jotno agogrik langdi o kogno no buba gara sai kdaru emon khai hamya Kok bai buba gara norok hamya salaika lasi mungri kha khukti musuka tofon buba gara norok ni bagoi hamjagoi tung amsukai hamjagoi tongoi pointo se norok ajai angu aboni bagoi no norok kila khalok de logi dinan khaidi buba gara norok ni logi tongo je mansa buba gara khai kalangnai saka norok ke buba gara no attack ta khaidi hameta sadi buba gara belai khai dukho namjak agar ni je Kok to numia saimano belai khai ni khawo kost ongjak politics level of phayoi bono amsukai sak nangya khuk nangya hinbaika
jotono hamjak di hamjangman bising tui kebuni maiklai do sai gabli sini man thai right no jisum sano abu bagra kokno no sai khnaru hakaro wansaro bukta kebeng to sini right jungnanan nango borong right borok mani tongtho borong ni bohok tongo borok bo chatho bobagra angkha abo haino nayo bobagra saya je borong ni cha taino segoi sumno ready hinoi haidiba angka sini man taino si sumno ready o kok si bujina nangnai sini borok tautai bosong belai important kok rokno sini borok hindi bujiya bai ignore khai bobagra no sap nai ango sobsumai ni positive thangi tongo aboni bagino bujina chaitok di angnor no jama sakno no bujugo kok borok bai ani video no norok naidi te share khadi je bujine rok ba ani video phai comments rok khaibadi kaham hame sapadi te tam norok sanan musong sadi ngobo hakai wal lai tong khai sung bahai gai sung thansang nai tauk te buksong obono no angtini bus like sa kok saime aphan norok bai kok sanani bagai phang kai ma saka belai kosto ngui tongo ang kok sanani haipano ma sabai jakha norok an nakar di ani kok satan roko ani bus lai kiza hambia kok satan roko ucharon rok ya phan mano ba ani kok satani laifan mano haipan norok nakar di norok jora tong sani khasinani khadi bubagara sabu sudu norok chai thanani hamui thanani bagu simita wan sokdi next generation busabuti ro phaine borong no de kaham rik lang manno tabuk je khai klangman abo sini bagai yapanu busabuti ro ni bagai leng nai o kokno bubagara sabu bongsho parampara phainai o bongsho ro kaham khai kisale bokhor tisawi chai thangmanani o lamano si sungnai kema kalangnai ngai sabsomai no sak sak si sawi tong thongnani jrang wa janani chwak nungnani drak nungnani aba hainge bahaingnai te bangladesh ni problem sai tongo bangladesh ni tabuk je positive choli tongmani jotono tirpra o mang ruzuma tongo abno tui bubakara kok saka amit chau bai usalaiga border rokte o tight khanani bagoi jama chak chai thonani bagoi obo haite busok samung khainai lengsukka bubagar saka ang lengsukka aram khainani jora borok desh dunia guri tongan jora ti prasani bagoi sabni bagoi khaitongba ngai norok let asuk bosor rajniti khaitongmani tamuri mangkha jitendra chaudhary nang sanani musung tamuri mangkha IPTFT song sarkaro phaika 2018 ni simi tamuri kha kichuri meko topansi tabu IPTFT hinlai tongko patal koine jamate sak no sabu 2014 ni simi sung NGO PPF khai Supreme Court case khaika hai khaika boko noroni case ruklai de mangkha wanji no khlai man nai aba hai simi sanai ruklai nai truk nai erokom no bubagara hai ka kisa tai ban khaidi jamanjak tu budi into ko kotor sawi sak basak no walari na ni ta nai di o kokno ang bukusana ni khai tauk te buksong hai kai ani kokno norok baksa laijagi phanung manu nakar di belai lai saman to hakai norok kaham tong di susto tong di eo video no share khai ni tini ni bagoi jot tonono mumbai kha